an buchail dáma? Darren. Agus ceird a thuganmuid dá wachailí dáma hart an seo. Tar a machan seo a wachail dáma. Dúisigí wachailí. Tusa. Is bhí sé brídúna, is as cirídum, tá mé trocha bliain díis, tá anna hímagam I gúrsaí sport, agus tá anna hímagam sna fearmh. Nis siúchail, bhfuil tú réig? Dar dia tá. Dúisig go bhhairtín, ní mór a bheith breá tapig lamsa. Mas tú? Ó, táim cinnte de. Well, Martin. Tá tú réiteach go máile sem menús teach. Brídúna. Tá stoi. Cé dear a lethe? Níl cailí bara. Tá si go deas cinnte. Níl sagam mo tú fearne sin leosin? Ag seint am héin atá me. Agus ag seint dit tain a bheith tú chamá. Mar dogan tú faoi chlufa an rá I gart. Tá san saniolaí or nói. Ooh. Níl meach a gur a cabhrú leat. Mar leiscail go chuir me stachart. Rita. Se. Tá brónarm. Bhálam go gabhráfálam. Táim se thuca. Sbreá an fear é Martin, nach breá. Dúaril? Tá sé breá láidir nach bhfuil. Tá sé láidir cinse? Bhí sé rálam gur champagne rás na curracé. Smálam son. Ar mhaile bádúirí? Smálam fearmh atá fearúil. Tá Martin sa gcuine, breá fearúil. Brídúna? Cad é? Maidir le Martin. Cad é? Bhfuil rud ag an cear leis? Níor rud bí cear leis. Bhfuil cattá tú rámar, son. Ní ruscan go dtí ceartú réilethe a bhí agam na deoclam fanna am host. Martin? Martin. Le fear eile? Ach, is má leis chalíní chomá. Is bra leis siad? Well, mar sin. Cuasa grá. Cén sort cuasa grá? Branna. Tá go leor le fólam agat a stór. Agus sin cuasa an téan bhealach lena ólam. Ach, conas a bheála mise Darren. Well, céile tá fáca. Is dói. Agus is fear deas é. Sílam go meach sé anar an nachit. So, tá tú sásta tuairt bhí chuirsa grá mar sin. Tá. Ach, cén á do bhaire an cuasa? Go dtí go me fear agat. Agus go mééis bin rá le chéile. Oh.